Koj lub npe hu li cas? Phoom Xab Vam los? Koj yuav tuaj mus dab tsi os? Mus pab thaib los yog tuaj mus ua nam? Ua nam los? Es koj mus ua nam koj yog tus neeg ej los yog tus poj laib os? Koj yog tus poj laib. Koj ua ntag leej twg os? Koj tus noob os. Nej yuav mus thaij daim nam hais li cas os? Thaij maum pob. Es tus phab ej ne, yog tsis pom nws os? Nws mus tim roob lawm. Ces koj tseem yuav hnav qab ncaws koj pais los? Zoo nkauj tiag tiag na. No peb tus me Maiv Lwb yuav mus thaij nam na. Hnav cev qab ncaws zoo nkauj tshaj plaws, cev qab ncaws. Koj puas nyiam cev qab ncaws no? Nyiam los? Leej twg ua rau koj na? Nws Tsab, ua zoo nkauj tiag tiag li os. Koj puas kam ib pliag koj mus thaij nam los koj muab rau kuv hnav na? Kam los? Npais koj yuav pais los? Li ntawd nws yuav pais thaij nam na, nws tsis khoom los ntsib peb na puas yog? Li ntawd ces sib ntsib dua.